Hostia, si esto tú. Ahora, que me sale hoy. Hoy. ¿Qué pasa? ¿Que es una bomba? ¿Qué parece? Una bomba. Pero con esa, con huevo. Y yo, para recuperar puntos, tengo que pasar de lo que tengo de dieces, luego de tres dieces y el del otro día. O sea, que para recuperar el punto, Tienen 19 goles en toda la temporada. En 30 partidos, 19 goles. Y van a alcanzar a la selección. Vaya. Podéis jugar ahí. 10 euros por 5 cuadernos. Último cartucho. Tranquilo, metí cuatro. Voy a cortarme porque son una banda, pero metí cuatro. especie de café. El lunes, mañana, no, mañana. Me enteraría. A ver si hay... compras en el Bolsón. Yo fui a los Prados para meterlo de invierno. Figura, figura, no me toques la polla, porque fue una bola con ocho dos. No me toques. Pues una cosa es que metiendo... Yo no sé. No sabes las bolas difíciles que tiene. Una bola difícil y la mandó al diamante. Pero que tienes que haber dicho que sí. Pues exacto. Y una cosa que no, también le pega, todavía así. Número uno. No me ganó por... Ahora mismo, no me ganó por... Ahora, a día de hoy. Para que sepas más o menos, a día de hoy, pues tienes. Actualmente. Yo le gano físicamente. No me toques la polla. Pregunta, ¿voy a pierna de oro? Pierna de oro. Ya verás. El último. Dani. Dani, 10-4, Arrimadas. Y la también con Balsera. Dime literalmente, ¿eh? Que no me sonríe. Cuidado, un maletín conmigo. Yo creo que no hubo un maletín, ¿no? Creo que no, porque... ¿A qué? Un maletín. Este pelota, ¿viste? ¿Eh? Me apuesto por lo que quieras. Oh, son los dobles. Te veo la cara de membrillo. ¿Y qué hago? ¿Y qué hago? ¿De cuándo te quiero perder? ¿Mato? 100 pavos, Mariano. Vamos a asegurar este de 100 pavos. Hemos jugado aquí, tenemos un partido en Ponferrada. ¿Puedes enganchar? ¿Y ahora qué juega? Esta de los cachorros que ¿Qué te parece el tratamiento? Mierda. Un shock. Tú te mantienes en un que ya tomas por culo, pero no, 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 no. Chupando duro, sí. Sí, chupando duro. Me mola mucho la marimba. Me mola mucho la marimba, tío. Ponle rebote, tío. Ponle la mano así, no pierdas nada. Pero no, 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 no. Pero se puede crecer después, ¿eh? Son los 10. Bueno, un barrio de Londres, ahí en el norte, en casa de Dios. Una banda. ¿Sabes qué pasa? Que salen contemporizando. Tipo, claro, a ver qué pasa, a ver si no tienes que ver, Aquí sale, ¿eh? Fight the enemy, caught up in the heat trail, and you get stepped in. Mira qué espectáculo. Pues igual sí. Claro, te escucho, no te escucho, ¿no? 10 metros más de largo, 15 de ancho. ¿Sí? El mínimo, ¿no? Estrecha, tío. Nunca más en estrecho que en ancho, en primera. Puto, te meten ocho pies atrás y no da poco sitio. No hay un puto hueco. Pues a ver, el nombre, sácalo. 6 y el párrafo 9,75, que está generado. ¿Está secando bien? Sí, nada, tampoco más que solo la lámpara. Sí, la lámpara, la mesa. Cuando se pone así hay que secar fuerte.